Biz hazır avijaydamız. Almatı'dan men nağ başqa yiyip algam. Bir gün söyleyginimden baykasaňyzlar men al uyktamagam. Ya, uyktay almadım şunu gerek. İşte kobalju bar. Bırak ol kobalju emes, bolşu asaznanka ötkeni. Qatty quwanyştymyn bizde bugün. Tur alğaşqı tarihindäki alğaşqı tur. Вот. Астана жылы қарсы аласыз деген ниетпен. Бізде уже отырғызу болып жатыр MB-на жақта. Багаж мен жүгір қалып, кастамақ алайын деп жатыр. Мен қолым киді ау. Қолым киіп кетті жатыр. Бәріңізге сәлем, на связи NB. Амансыздар ма? Сағат 7:25 кетті. Тамақ ішіп үлгермедік. Сол үшін енді сөйтіп қазір асымыр жасап, бір ауыз істейік. Не ол, немен? Сыр курица. Америкаға ұшып баратырмыз. Қай штат екенін айтпай қойға. Yeah. Жарық түспей бол бөлмеге. Оны енді сенсіз шешім өзгермейді. Енді Біз Астанаға келдік, қондық. Мен осы тур үшін, сіздер үшін мен шашымды боядым кеше. Или бүгін ба? Кеше ма? Боядым. Вот. Бұны боя оңай болған жоқ. Менің 5 сағаттай уақытым кетті бұны боятуға. Өйткені 3 рет мен шашымды түссіздендірді. Фан митингта көрсеміз. Сончек бар ғой. А, сончек бар ғой. Фан митингта көрсеміз деп айтты. Давай. Я, бопты, мен кеттім онда. Ассаламу алейкумдер, қалайсыздар? Астанаға келдік. Мен күткендей, маған осы жақта Астанада күтіп алатын ағайындар салқын киініп алды деп оранып алдым. Ана киінбегендер өкініп жүр. Айттым, киініңдер, жылы киініңдер деп. Ауыздан бу шығып тұр ғой. Түсте ауыздан бұл шықпайды дейді, көреміз де тексереміз. Ал қош келіп жатыр Астанаға, бізге сәттілік. Бүгін Құдай қаласа концертті жақсы абыроймен ақтап шығамыз деген ниеттеміз. Барлықтарыңызға рахмет. Астанаға концертке кел, бейби. Сіздермен бірге болған Мадияр Аленаров, Сержан Вали. Біз бәрін алдық десек, Кевин ұмытып кетіпіз. Кевин! Біз Астанаға келдік, иә. Біздің Альфа Тур 2023-тің бірінші аялдамасы. Өте қызық. Қазір отельге барамыз. Заттарымызды орналастырамыз да, таңғас ішіп үлгереміз бе екен деген ой болып тұр. Барып, сразу приемға отырамыз и саундчек, содан кейін фан-митинг, содан кейін концерт, содан кейін бұйырса, жақсы концертті өте тамаша, өте жоғары деңгейде өткізіп, довольно ұйықтасақ, бұйырса. Байымды дей, ешкі сезімді кел, жөндей, неліктемей, айтқанға бірден. Көзіне, дереңді бол, өзіңді қос, тұрма бас, әлем үлкен таңда жары жол. Сенде шексіз төбе, болған күдіктен бе, өміз дайын болшы дайын. Сап тек сөмбе жол көрсетет жүрек. Болсаң сенім дерек. Бұл ғажайып та болай. Бәріне сәлем тағы да, біз мұнда MB маған шашымды істеп беріп жатыр. Көріп тұрғандарыңызды ауыртып жатыр, күйдіріп жатыр. Еші сен жұлып атсың. Вот сол. Сіздер қалайсыздар, бізді қазір фан-митинг басылайын деп жатыр. Бұйырса саундчек болып қойды. Сол. Сен мен айна арқылы көрсетіп жатсың ба? Сонда сен
басқа әлем арқылы көрсетіп тұрсың ғой маған. Мен саған кімге не? Мен тек сендер үшін Қазақстанға келдім. Қоғамче Альфа. Сәлем Альфа. Астанаға келгендеріңізге өте қатты қуаныштымыз. Тағы да келіп тұрыңыздар, бір рет келмей. Турларыңыз мировой турға айналып кетсін. Әлемдік деңгейде болсын. Неге өзіммен бәрі оңай, әр сөзіңе сену оп-оңай. Ренжітсен кешір өмде оңай, сәл көріспесек кетпейді ой мазалай. Бұл жүрек бірге болуды қалай. Бәрі оңай, өзіммен оңай, сезгендеймін балай. Шамалы уақыттан кейін фан-митинг басталайын деп жатыр. Қобалжулық сезім бар болып тұр. Ол натуральны деп ойлаймын. Себебі Астанада, Астана қаласында ең бірінші рет фан-митинг және концерт қойып жатырмыз. Астанада жанкүйерлерімізбен бетпе-бет кездесу бірінші рет болайын деп жатыр, сол үшін бірінші свиданияға барған сияқты қобалжып отырмын. Барлықтарыңды турға келуге шақырамын. Вообще керемет өтіп жатыр. Бәріне сәлем. Біз Альфаның Астанаға келгеніне өте қатты қуаныштымыз. 1, 2, 3. Остановка! Бәріңізге қайырлы таң. Түсте көріп отырғандарға қайырлы күн, кешке көріп отырғандарға қайырлы кеш, түнде көріп отырғандарға қайырлы түн. Біз үшін қазір қайырлы таң болып жатыр. Сағат 8:30. Біз Қарағандыға жол тарттық. Біздің өзіміздің отельден шығып, жолға шығып баратырық. Терезеден көрсетеріз.
осылай кетіп бара жатырмыз. Өте күшті көңіл күй, өте күшті настрой. Сол себепті Қарағанды қаласы мен көп болатын Қарағанды қаласында жалпы. И сол мен білем ол жердің вокзалын білем, автовокзалын бәрін білем. Сұмаған қатты қиын емес. Рас айтасың, рас айтасың. Бәріне сәлем. Мен наушнигімді шешіп жатырмын. Яғни ұйқыға дайындалып жатырмын. Қарасаңыз мен не деген ақылдымын, қандай ыңғайлы жатырмын. Тәпішкемді дайындап шыққансың ғой. Саған ыңғайлы жату үшін. Өйткені мен андай қысылып жатсам ұйықтай алмайтын адаммын. Және ыңғайсыз жерлерде ұйықтай алмайтын адаммын. Біз қазір Астанадан Қарағандыға барар жолдамыз. Бүгін біздің турымыздың екінші қаласы. Өте қызық, өте тамаша сезімдер ішімде шығайын деп жатыр. Жиналып қазір концертте бәрін төгуге дайынбыз. Вот Қарағанды қаласына бірде бір рет болып көрмеппін әлі. Сосын маған қызық болып тұр Қарағанды қандай қала екені, қалай екені. Уақыт болса аралап шыққым да келеді. Осы шақтан сол саябаққа әкететіндей деп өзімді қинай. Қайтарамын уақытты артқа. Осы шақтан сол саябаққа әкететіндей деп өзімді қинай. Махаббатта іздедім өзің мені. Біз міне қазір Қарағандыдамыз саундчекте. Негізінде мен сіздерді естіп тұрған жоқпын, себебі құлағымда NB-дің дауысы айқайлап жатыр. Осындай қызықты әдемі жер екен, маған ұнады. Мындай атмосферно дейді ғой. Тағы қарным ашты деп жатыр. Манты тұр жей бастай. Иә, манты тұр жей бастай. Келе жатым шашымды тарап, қолымда кесіме шарап. Айналам бет бақтала, қайда қала. Кім ағайдың үстінен тағы іздейсің өзіңді. Тауым кесілді тау бізде өмірде ісігін. Үндеу, үндеу еркексің тек түнде. Тыйым керек тыйым жақсы өмір сүруге. Сол үшін саған айтарым.
Bir bizde buray Kış salmay kış bir ülke mağın olay Er aytkan sözlerinin mene barday Jürümün kölgenin gününde olmay Gözlerinde dao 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 Gözlerimde jau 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 tökem jau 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 tökem jau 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 Nege gözlerinde dao dao dao